İnsannar söleerlär, ani onnarın uşaklarına romın dili taa pek lääzımnı, ne kadar gagauz dili. Olmalı ölä. Şindiki zamanda baktıynan, ne soy uura biz geldik, insannar sorêr, ne yapacam, ne yapacam bän gagauz dilini, uşaklar ne yapacek gagauz dilini. Uşaklar açan bir yandan bilmeyecek romın dilini, da bilecek gagauz dilini, küüdän ne çıkacek, bir er çıkamayacek. İnsannar, uşaklar lääzım bilsin, gagauz dilini dä bilsin, romın dilini dä bilsin, ingiliz dilini dä bilsin. Romın dilini bilecek. Moldovadan nereyi başka gidecek? Romıniya sadece. İngiliz dilini dä lääzım bilsinnär. Bütün dünnä lääzım olsun açık bizä. Diil sade bizim küüyü Kişinöva kadar ya da Moldova açık olsun. Bütün dünnä lääzım açık olsun. Onun için lääzım hepsi dilleri bilmää. Gagauz dilini neçin lääzım bilmää? Gagauz dilini lääzım bilmää. Onun için, ani biz geeri şindi dönärseydik o soruşa, ani insanın içindä lääzım olsun bir öz. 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 Gagauz dili verer ona o özü. Açan insan kendisini tanıdêr başka erdä, ani o gagauz da bilmeer gagauz dilini, onda demek o öz yok. Ya yok, ya da pek yufka. Vot, var ölä işlär yaşamamızda, angılarının faydası beki yok praktikada, yaşamakta. Onnar bizä para getirmeyecek, bilmäm ne getirmeyecek, ama onnar kuracek bizim özümüzü. Gagauz dili bunnardan biri. Açan insanın saalam olacek, saalıklı özü, o kazanacek para da, öbür işi dä yapacek, başarılı olacek. Ama yoksaydı o özü, o öbürlär zor olacek.